Cieŋ Kuoth cɛ na kulɛ thiec ɛn nɛ jɛn Gat Macär, Gat Macär. Mi wɛ na yɔr kɛ jɛn ko̱r ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ya dee ka̱p cuɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ti skill ɛn jɛn ɛ cɛ kulɛ duäc. Cɛ wen nɛ kɛn te di ɛ kɛ kua juɔc Jubɛ kɛn diaal. Ɛn threat cɛ bi lɛ la wen nɛ ba ŋa nuɔ̱ri ti kɔn ba kɛn nä ɛn threat ba kulɛ threat ni kɛn te di mɛ. Dee kä kulɛ threat ni kɛ dee kä jiɔ yɛn, dee kä jiɔ yɛn ɛn te di mi ya kɛ ku juɔc nä Jubɛ kɛn diaal ya kɛ ruɔl Jubɛ. Dee kä jiök ɛ kɛɛl bäth. Gari gat nuɔ̱ɔ̱ri ti ni ram kɛɛl mi wi̱i̱ riop dɛ mi wɛ wä ka̱a̱c mi wi̱i̱ riop ran ɛ ka̱a̱c. Gat kä bia weni ɛn ni mi pa̱r ɛ nhial. Ɛn ni mi pa̱r ɛn threat ca dee rɛ threat ni kɔn ni ba kɛn nä. Ca dee threat ni kɔn ɛn ti din threat dee kulɛ threat dee kä bä silimi nä kɔn ni nɛ. Kɛ dee wee ca käny piny kä dee kɔc puɔ̱n ni kɛn bä. Ɛ yɛ la̱r mɛ ɛn te di mɛ ca kɛ dee mi nä wut dee diɛn da̱a̱n ni däär nɛ ja̱a̱ŋ nɛɛn ɛ jɛ pɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn mi yakä gɔɔ, mi yakä gɔɔ. Dee kɛ gaar rɔ̱diɛn lep mäc dee kɛ lep nä rɔ̱diɛn nɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn go̱o̱diɛn. Thiok dee ɣɔw thiran kä Jubɛ jiök ni kɛn nɛ gaari. Ɛ kuɛn nä bia yu pär kä wiaa pär. Cia luny Junub ɛn nu mi yiaku pär yɛn diaal ɛ mi yiakä ku näŋ gat kɔ. Bia yu pär. Ca dee lɛ threat ni kɔn in te di mɛ. Ɛn a kua i̱ threat ɛmɛ ji̱n nyuän, ɛmɛ ji̱n nyuän ɛn kɛn ba i̱ kulɛ threat ɔ. Ɛmɛ ji̱n nyuän ɛn jɛn ba i̱ kulɛ threat ɔ. Ɛn te den i̱ kulɛ threat ni na. Den i̱ kulɛ threat ni na. Mi cɛ na ji̱ ɣöö ɛ kap kɔn ɛn Gat Macär. La̱rä ni jɛ kɛɛl Gat Macär mɔ yan kɛ ji̱ mɔ ci ɣöö ji̱ Riek Macär. Yan kɛ ji̱ ɛ ɣöö ɛ ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä. Gat Macär mɔ ti kä thi̱ji̱ nɔ. Takɔ li̱th, takɔ li̱th, takɔ li̱th bokɛ kɔn ɛn in ti diaal ŋäc yi. Bokɛ kɔ kɛ te ya̱ri kɛ te kemɛ tuɔɔ. Takɔ li̱th. Dee jiön nɛ mɛ li̱w naathɛ ci na li̱w kɛ ɣöö ɣä Riek Macär. Li̱w naath kɛ ɣöö ɣä Nuäär. Mëë ba Puɔt Kaŋ bi nyiir kä min kua mɛ kua ram min nɛɛn jɛ kua ta̱a̱ gɛn ni ram mi ca nɛn mɛ dee Nuäär unite. Ba lo̱o̱k kɛn ba go̱o̱r dee nä. Ɛn jɛn kual yieen ɛ Gat Macär ku ca lɛl ɛ kuäär Nuäärä ka mention kä ŋunikiɛn ca lɛl ɛ kuäär Nuäärä. Banɛ ben kä mi nyiɛɛr kɛ Puɔt Kaŋ, mi nyiɛɛr kɛ Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ ca bɛ guic tekɛ leadership capability mä di̱i̱t ca bɛ ji̱ kua group mɛ Gat Macär ɛ ram mi tekɛ potential. Kä ɣöö nɛnɛ kɛ dɔ̱ŋ dee la̱r ɛ nɛn ti dee kuɔm bä. Ko ya Gat Macär ku nɛn cɛ kula wur mi di̱i̱t. Cɛ kula wur mi di̱i̱t ma bɛ te ram mi bi ŋi̱eec mi mɔ junior. Ca Puɔt Kaŋ ca bi nɛn mɔ junior mi piɛth kɛ Gat Macär. Ɛ jɛn kua Puɔt Kaŋ nyiɛr thi̱n ɔ kä ca nyiir ɛ jɛ. Nyiɛr kɛ ni ɛ ko cia i̱ bi nhɔk yɛn Nuääri. Yɛn Nuääri te mi yɛ cuɔ̱ŋ kɔr dee ɛn ji̱ kup dee kɛ la ji̱ tɛɛrä. Ɛnɛ kä nɔ nyiɛɛr kɛ ŋämɔ dee ŋä nyiɛɛr kɛ kui̱dun ciɛ ɣöö nyiɛɛr ni personally. Ɣöö jiäk jɛ tɛm ɣöö dee man ni Nuääri lo̱k kɛ jɛ nɔ ɛ man Nuäärä. Ɛ man Nuäärä nɔ. Ɛnɛ threat this time go̱o̱nɛ tactics ni mëë cä lar cä wen nɛ rɛy ben tiɛw ni county ni kɔn kɛn diaal mä luɔ̱n ni jɛ ɛ kä puɔth banɛ kɛ yu ruɔl Juba. Wanɛ kɛ ruɔl Juba ca bi lɛ threat ni kɔn this time bi pär. Bi pär ɛ kä kua näk gat dee kɛ pär. Kä wi̱i̱ pär ci bi luny jɔw. Ci pär kɛn diaal jɔɔna. Mɔ threat ɛnɔ ɛn threat ca dee threat ni kɔn this time. Ɛn ji̱ ti skill ɛnɔ ci dee jiɛn ti di yään ram ɛ kuac lat cä jiö ji̱n ti di ci dee jiɛn mi wi̱i̱ naŋ i̱ ko̱r. Kä cieŋ jɛ puɔth. Ci mi ca kulɛ la̱r in lɔw ti di ci jiɛc ni kɛn lɔw. Tɛkɛ ja̱ŋkiɛn ta̱a̱ rɛy lɔw kän ti di tɛkɛ na. Kä ɣɔw yɛ puath duɔ̱ɔ̱p ɛ guieny ni kɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p guieny kɛ nɛ. Mäc ba̱ny kɛ ni cuɔ̱ŋ. Kɛn jɛn ɛ luɔtdä nɔ. Ɛn jɛn ɛ luɔtdä nɔ. Ɛ cieŋ bi puath kɛ bi ŋa̱c bi ja̱l. Ŋäc jɛn cieŋ ci jɔk liɛc ɛn jɛn la̱r kɛ lɔw te di mɛ. Jɛn la̱r kɛ lɔw. Mä ca nyɔk tuɔɔk ben tiw mä ca ben tuɔɔk ben tiw ca käm ni lɛr ci ri nyɔk wä rup kuay ci wä kä mir mir ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal lɔ käp ɛ wen ɛ ko̱i. Wen ɛ ben tiw. Ben tiw kɛn diaal dee kä wä nyɔk juɔ̱c dee wen ɛ Warap. Kuay lɛ guic kä mëë yɛ tuɔɔk. Duŋ thilɛ wä gat yɛn nɔ cia nen gat. Mëë yɛ tuɔɔk ŋu riŋ kɛ UNMISS ɔ, ŋu riŋ kɛ UNMISS? Ŋu kulɛ riŋ UNMISS? Mä tɛɛkɛ kumɛ mä bum ma kä ben tiw. Ŋu riŋ na UNMISS? Jiökni ni na di. Ɛnɛ kä nɛ ni kulɛ mɛ ci kulɛ nyɔk guey nyɔk ko yaŋ kulɛ yɔr kɛ yaŋ jiön te man pen a ko̱rɛ. Ca diɛn yu bar ɛn UNMISS ɛn ji̱ kumɛ. Ɛn ko̱rɛ dee wul tɛr thoŋ ɛn te kä gaat ɛn kɛn ɛn jɛn ɛ UNMISS cuk cuk na ɛmɛ kual duac thoŋ i̱. Ɛn jɛn ci a ɣöö jiön ɣöö kap ko̱n. Ɛnɛ kä ɛn jɛn ɣöö di̱n ɔ ɛn jɛn ɔ thiɔw na thiɔw na. Mëë cä lar cä wen ɛnɛ mä ca mac cɛ yɔr wanɛ ɛ jɛ wak ɛ yiëk wa. Ɛ jɛ wak ɛ yiëk wa ba wä no̱o̱n ɛ pen damɛ. Ɛ Nuääri dee kä nä cuŋ cuŋ ɛ gaari. Nuääri dee kä nä cuŋ cuŋ ɛ gaari. Wuni, this time, this time. Cu ca ba kɔn nä cuŋ cuŋä. Wuni kä mä yɛ yämä ti buɔ̱m nɛ bi luaku diaal jɔɔy. Ɛn jɛn nɛnɛ jɛ mɔ. Ɛn Nuäär mi yɛ yämä bɛ te buɔ̱m nɛ ɛn luaku diaal bi jɔɔy. Tɛkɛ nɛy te bit. Kɛ ɣöö nɛnɛ thimɛ läri mi tɛɛ mi ci la̱r hasɛ ji̱n. Ŋän tɛkɛ proverb mi tekɛ ŋä. Yɛ wee nɛnɛ kä my dear. One of my quotes, yɛ wee nɛ, show them that you can do it before expecting their help. Show them you can do it before expecting my help. Jɛn ɛn quote mɔnɛ lutdɛ ni ɣöö nɛnɛ jɛn nyuth jɛn na ɣöö nɛnɛ deri jɛ la̱r kua ji̱ luä cia ji̱ luäk. Ɛ ŋot ka luä läni jɛ na. Ɛn jɛn te Nuääri mɛ, Nuääri bo̱o̱th na nyuɔ̱th na ɣöö nɛnɛ, we can do this. We can do this. I̱ can bi luaakun jɔɔc. Mi wiaa juɔ̱lun kɔaarä nɛ. Tɛk ram bi luä. Tɛk mi la ŋa̱c kɛ gat ti la bet, tɛk dhɔl ti bet. Cäŋ ɛ team ɛ ku support yɛn ɛ ŋu mi ŋäc ɛ bi luth ci kɔc bet ɛ bä kuany, bä kuany ɛ team dä mɔ bi yio̱k kuën thi̱n. Ci kɔc kuany kä ŋäc ɛ bi luth cɛ bi pass. Cäŋ nhɔk in ɛ ŋu bi päl. Bi wä kɛn team mi ŋäc yiëë ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛm bi jieth thi̱n. Ɛn jɛn te kɔnɛ. Ca lar ŋä ja̱ŋ kɛɛl, ca lar ŋä cɛ ŋä juɔ̱ɔ̱n ti di. Ɛ Nuääri guɛy kɛ kɛ. Cär mi kɛ nyam jal nanä kɛ ɣöö mi ci ben kä gua̱a̱ mi ji̱ di̱t, dhɔr mi ji̱ di̱t mi kual bi guiy shabab, ku shabab kɛ lɛ wuɔ̱r nɛ, ku lɛ wuɔ̱r nɛ. Ca lar ŋä ja̱ŋ nɔ. Bä ku lar history ca ku lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Gari Nuääri, Nuääri, ɛn jɛn wukidɛ. Ɛn jɛn wukidɛ. Mä threat ɣöö Gat Macär, Gat Macär jiööni jɛ, mä yua̱r jiööni jɛ nɛnɛ, wut mɔ yian kɛ ji̱ mɔ ci ɣöö ji̱ Riek Macär. Wunɛ, yian kɛ ji̱ ɣöö ɛ ji̱n wut Nuäärä. Kä ji̱n mɔ ti̱i̱ thi̱n ji̱ nɔ, takɔ li̱th. Ka lia̱a̱dɛ kɛ lia̱a̱dɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca inä. Kɔn gaŋ ɛ nɔrɔda. Gaŋ ɛ nɔrɔda. Kä mä ɣöö ba kɔn threat ja̱a̱ŋ, ɛn ja̱a̱ŋ jiööni kɛ nɛnɛ, gari. Gari mi kuɛ näl ɣöö aari, kä kuɛ pär. Kä ŋän ɛn pa̱a̱r wun, ɛn juɔɔr wun, thiɔw raan ɛ nyɔ, mi nyɔr ɔ luny. Ɛ jɛɛn ɔ. Mi wi̱i̱ pa̱a̱rɛ, ɛn yia nä jɔɔŋ gaat kɔɔt tɔ̱ cia nä. Gat kä kuɛ pär bia weni, ca Jubɛ go̱l ɛnɔ. Wäkɛ ni. Mi ca Jubɛ go̱l ti ci na ku ben, ca Jubɛ ku go̱l. Ɛ ku weni, wäkɛ ni, mi dee nä. Ca dee mi näk nɛ, dee luɛth ni terɛ dun nɛ, mi kualɛ lat ɛ jɛ rɔl kɛɛl. Mi cia yɛ no̱o̱ŋ ni terɛ, dee no̱o̱ŋ ni yɛn ɛ Riek Macär. Kɛ dee kɔc puɔt na kä ŋän nɛ nɔ dee puɔt na, ca dee mi go̱o̱k nɛ. Ca dee mi go̱o̱k. Ŋa̱ckɛ jɛ in go̱o̱kdɛ. Ɛ lia̱a̱ kä Junub, kä dee ɣɔw yu thiraan. Mi dee te nɛy te dee juɔɔr te yi̱n te Junub ɛ nyɔ. Ɛ threat jɔ. Ɛ threat, ca dee lɛ threat ni kɔn Nuääri. Cu ja banɛ nyuan nyɔ ca wee nɛ cɛ cuɔrɛ ka jɔw. Cä la̱r ɛ, cä la̱r kɔn 2 days ago. Ca wee yuɔrɛ ka jɔw this time. Yuɔrɛ ka jɔw. Ca wee jɛn ci wukidɛ cop. Cuɔrɛ ka jɔw nyɔ.